Hello friend, nokni bagwi tei kaisa kwtal funny video twi phaikha. Tinini video wngkha Tiprasa model tei actress no twiwi. O bwrwi no to sinna norok kaham khe no pua gari tyre nai je photo bujak bwlase. Waisa swk cycle tyre nai photo buna ba mar khe mwchang nai. Ang nogo cycle tyre bangwi tongkha. Naphai bujak di. Ang saya diba mwchang nai hinwi. Oh my God, tamsa yakung lokha bwrwi ni. Lokmani ba dalani boundary se parwng ring twi. To se hai khe mana haro aswk kolok to twi. Ma o bwrwi le naithok kha. Are tamo dikhe toni kha ba yak kolobwi phunuk di ta chwngno bo tamo abo. Omo bo twi hai naithok. Pua, marno. Nari mo bo amtwi amtwi yak kolobwi toni rikha. Tamo dikhe toni ba phunuk di chwngno tamo tong aro. Tamo jang naina muchungjak kha jao, waisa bai nini bokhorok naharwi bai rijak na jagao. Ba, o bwrwi bo naithok bwlasa, Katrina Kaif wng tongo. Figure bo mar wng tongo, hot wngwi tongo. O ma, mokha tamsa, ketai khe kosom chengjak bwlasa bini. Ang nono koi bar sanani, a ketai o powder kwran phuldi hinwi. Tabuk khe nukha na bwle, kosom nukjagwi tongkha, bui nukbaikha. Uff, bobo mar wngwi tongo hai si, bua, chini Tiprasa bo actress naithok naithok tong bwlasa, hot hot. Tamo bisna chador hai si kanjak bwlasa, bisna chador kani phaikha hino. Bathroom ni colour bai miliwi tongkha. Jesa phano wngthun ang le chajak kha. Tut pura ko hai nang bai titi gino ba, mini machine rok se kam khaliya na. Uff, ri bo kwchak, bag bo kwchak, mo khe mar wng tong hai si, bua. Naithogo mar kheno nwng. Uri baba, mo khe tamo khulukjak sa? Bwtamo thepajak ya. Khulukjak hinwi sai da manya, na chwla rokno nini a gong hakorno phunukna bagwi de khulugwi toni. Ba, aswk bol kwbangma naitugwi thumwi twi hai khe hai de nwng, mar no nwng le. Asol khe tos thumya, buini thumjak kinaro bachai se photoshoot khalai tongo o bwrwi. Acha. Heroine wngkhe bo hai chwngna nango, pua, pura glass thobwi sexy pose rijak bwlasa. Oh my God! Wow! Ang heroine ya ble, ang bo plumber se chakri khlaio, pipe se thik khlaina phaio. Ba, jai se khaitiya nwng, yapha se kwrwi se kubuni dike nasik tongo, bwskang khe nasik ya. Nini yak bai tamo tali khlai phunuk tong, chwngbo saimano kaham kheno. Ba, khanga tei pati pati wngjak bwlasa, totra bo 10 kg rangchak kanjak tei bangra bo tattoo gwnang ma. Ba, bini khe mokol si sexy wng tongo, akho se balatkar. Chal jhutha. Jotono no belai belai khe hambai ani video no paithak jora soya kwrwi naimani bagwi.